Sa umahan na ini sa Purok 7 kan Barangay Barayong, Sorsogon City, nadukayan alas 8:20 nin aga kasudma, Mayo 2 ang 17 anyos na si Ivan Babasa Busquillos, natadtad nin sinaksakan asin mayo na nin buhay. Sigun sa PNP pasiring sa baylihan sa kataid na barangay ang biktima, kaibaan na sa 10 barkada. Mantang naglalakaw na kasabat subot kan grupo, ang magtugang na suspetsado, na malain ang hiling sa nasabing grupo. Dangan kan pauli na, nakaabang na palan ang mga kagibo. Nakadulag ang mga pag-iriba kan biktima, alagad dai nariparo na nawalat palan si Busquillos. Galing ano ni sa Baraylihan, alagad kang paduman pa lang ini, nagkaugwa ring sort of parang nagkurusadahan o nagkairlingan ng malain. Residente kan campsite Ginlahon, Sorsogon City ang biktima, mantang residente kan Barangay Pamurayan ang 27 anyos sa sospek na si Dandin Lactau Harabese, asin ang tugang kaini na si Bernie Lactau Harabese, asin residente kan Barangay Peña Francia, parehong syudad na tulos man na nasusog matapos na itukdo kan mga nakabistong testigo. Totoo ng tutukan para sa follow-up operation para ma-arrestar ini ang aning may file sa ang kaso not later than siguro ko sa aga. Nakapatente ng bangkay kan biktima sa indang residensya, mantang ang magtugang na suspetsado ang nasa kustudiya naman kan PNP para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.